Juan. Kõigepealt siis õppekavast üldiselt. Nagu nimi ütleb, meil on tegemist liitõppekavaga. Ja see liitõppekava tähendab seda, et nimetuses on kaks sõna. Need kaks sõna viivad kahe eri moodulini, aga see tegelikult nende kahe eri mooduli puhul on neil selgelt olemas ühisosa. Ja selgelt on olemas neil erisus, et ühelt poolt on nad seotud, teiselt poolt on nad ka erinevad. Ja see, mis tuleb ühele kasuks, tuleb kasuks ka teisele. Ja kui ma mõtlen sellele, et kes meile üliõpilasena võiksid tulla või kelle, missugusest üliõpilasest meie oleksime ise huvitatud, keda me tahaksime õpetada, on kõik need, kellel on keele vastu huvi. Meil on avatud õppekava, see tähendab seda, et need, kes õppima tulevad, neil võib olla aluseks bakalaureus, mis tahes erialal. Muidugi on filoloogiliste erialade lõpetanutel mõnevõrra kergem. Ei tähenda sugugi seda, et nad oleksid kuidagi moodi lõpus teistest halvemad keeletoimetajad. Siis teine asi, sinna just sinna lingvistika või keeleteaduse suuna peale, sinna me ootaksime neid inimesi, kellel on huvi keeleteaduse vastu. See ei tähenda seda, et peab olema huvi teoreetilise keeleteaduse vastu. Sellel inimesel võiks olla ka praktilise rakendus keeleteaduse vastu. Mis tahes, ütle testide koostamine, katselised meetodid, kõik võimalikud keele hindamised ja nii edasi, et kõik see on see praktiline rakenduslik väärtus, mis on selgelt keeleteaduse inimestel või keeleteaduse suuna peal kindlasti kasuks, kui selle vastu mingisugunegi huvi on. Ühesõnaga ootame laia valikut inimestest, kellel on huvi kas siis keele vastu või siis keeleteaduse või mis veel paremaks ole kõik võimalike eri keelte ja seal hulgas keeleteaduse vastu. Nii, et kui mõelda seda, et mis on see taust, millega inimesed on meile õppima tulnud näiteks geograafia bakalaureuse kraadiga inimesi, meile on tulnud matemaatika õpetajaid, meile on tulnud üsna eri tüüpi haridusest veel rääkides näiteks pianisti haridusega inimesi, on ka tantsuharidusega ja nii edasi. Kõik see annab tegelikult näiteks keeletoimetajale just sellise päris hea pagasi, et kui tal on üks valdkond, milles ta on juba tugev ja sinna juurde keeletoimetamisoskus, siis selge on see, et ta soovib toimetama mingi kindla valdkonna tekste. Seega siis keeletoimetajaks, kes sobib. Et sobib see, kes tunneb huvi igasuguse teksti maailma vastu ja see, kellel on hästi lai silmaring ja me ei saa kunagi öelda, et midagi tuleb kahjuks, et mingisugusedki teadmised keeletoimetajal kahjuks tulevad. Kindlasti mitte. Et üks ta puha, mida te teate, mida te oskate keeletoimetaja töös tuleb seda kõike kindlasti ühel hetkel või tuleb kindlasti ühel hetkel selline situatsioon, kus teil need teadmisi vaja on. Silmaringi ei saa kindlasti õpetada, see võib
või loodetavasti on igal keeletoimetajaks pürgijal juba olemas. Ja seda silmaringi proovitakse pigem õppimisega ka laiendada. Ja muidugi on hea, kui see, kes tuleb keeletoimetajaks, on selline kahtluse ussiga inimene, et oskab kahelda kõiges. Ütleme, see sama Murphy seadus, et kõik, mis paistab väga õige, on suure tõenäosusega ka vale, et see keeletoimetaja tööpuhu kehtib väga palju. Et ütleme, viimane näide sellise töökogemuse koht oleks see, et kui meil rääkis Euroopa Parlamendi tõlkeosakonna juhataja Marek Treving sellest, kuidas tehakse palju juba automaattõlget, see ei tähenda Google Translate, vaid neurotõlget, aga selle neurotõlke häda on see, et need laused, mis seal tulevad, on väga ilusad mõnikord. Et tunduvad väga õiged, aga kui sa hakkad natukene lähemalt vaatama, siis selgub, et nad on sisult täiesti valed. Ma siin on teinud lihtsalt vale järelduse millestki. Tõlgendanud mingit tüve teist moodi ja siit tulemuseks on grammatiliselt korrektne, kuid sisuliselt vale lause. Ja sellised laused peab oskama keeletoimetaja kindlasti ära tunda. Et seda masintõlke teksti tuleb keeletoimetaja töös ette ilmselt aja jooksul järjest enam ja enam. Siis kuidas meie õppekava on üles ehitatud? Ja see õppekava üles ehitus on siis selline, et meil on iga magistri õppekavas üks üleülikooliline aine, see on see, mille kohta me ütleme elu, ehk siis erialasid lõimiv uuendus, mis on interdisiplinaarne projekt, kus erialad ja eriõpilased saavad koostööd teha, teevad mingi praktilise, vähem rohkem praktilise väärtusega projekti. Siis on rakenduslingvistika moodul mõlemale suunale nii keele toimetaja kui keele teaduse suunale kohustuslik. Ja instituudi üldained on 12 punkti eest, eriala valik moodul siis 18 punkti, see on nüüd siis see, mis on keele toimetajatel ja keele teaduse eriala üliõpilastel erinev. Erialast võrgelt 6 punkti mahus, 6 punkti mahus saab võtta vabaained ja magistri on küllalt mahukas, et see punkti maht võimaldab tõesti keskenduda terve viimase semestri, kuigi magistrid hakatakse tegema teise aasta alguses, aga nüüd selle viimase semestri võimaldab siis eriti tõsiselt keskenduda. Ja rakenduslingvistika moodul, mille kohta ma ütlesin, et see on kõigile kohustuslik, see algab siis kõigepealt tekstianalüüsi, grammatika ja sõnavara kursusega. See on selline kursus, kus on nii-öelda kokku tõmmatud keele eri tahud, et alates grammatikas sõnavarast kuni tekstini välja. Et ühesõnaga, see on selline sünteesiv aine, kus inimene peaks aru saama, et miks on kasulik grammatikat tunda, mida see annab meile teksti mõistmiseks. Siis sotsiolingvistika ja mitmekeelsus on selles mõttes oluline aine, et paraku mitmekeelseid kontekste ja mitmekeelseid inimesi on meie hulgas järjest enam ja nende keskkondade uurimine on järjest aktuaalse. Tõlkelingvistika aine koos tõlkijatega siis õpitakse ühes samas grupis. Praktika keeletoimetaja erialal tehakse see 6 punkti praktikat kas kuski kirjastuses või toimetuses, aga keele teaduseriala omad teevad siis seda praktikat kas nii, et tegelevad millegagi, ütleme mingi andmetöötlusega, kas rakendusliku tegevusega, selles mõttes, et aitavad korraldada konverentse või siis lähevad tõesti Eesti keele instituuti praktikale, on tehtud nii ja naa. Siis rakenduslingvistika magistri seminaaris alustatakse magistritöö kirjutamist teise aasta alguses, nii et umbes jõuludeks on pool tööd ehk siis teoria osa olemas ja rakenduslingvistika magistri seminaaris
keele teaduse omad paar pikemat retsensiooni mõnest magistritööst ja keele toimetamise üliõpilased siis seal rakenduslingvistika magistriseminaris toimetavad vastastikku üksteise töid. Semantika ja pragmaatika on selline kursus, mida meil bakalaureuses üldse ei õpetata, sellisele tasandile keele uuringutes või keele käsitlustes ei jõutagi bakalaureuse jooksul ja see on puhtalt siis magistriõppe eriala, jälle seotud huvitavate eksperimentaallingvistiliste katsetega võimalusega neid ka ise teha. Keele toimetamine, siin siis toimetamise nime all, sinna alla käib nii. Keele toimetamine, korrektuur kui ka tõlke toimetamine on siis keele toimetajate esimese kursuse kõige tavalisem alusaine. Need kõik ülejäänud toimetamisega seotud aine tulevad sinna peale ja keele teadus selle pärast, et oma ema keeles peaks oskama inimene nii selgelt väljendada, et teda ei ole võib-olla enam vaja pärast ennast toimetada. Ja tõlke uuringud ja kultuurilugu on siis ka veel selles blokis. Ja nüüd see eriala valikmoodul koosneb siis kolmest ainest. Teoreetilise lingvistika blokis on siis psühholingvistika. See on siis aine, mis käsitleb seda, kuidas keelt töödeldakse, mõistetakse, produseeritakse, mis protsessid ajus toimuvad sel ajal, kui me loeme näiteks või räägime. Kuidas loomadele keelt on õpetatud ja mis tulemused on saadud ja nii edasi. Hästi teoreetiline aine on morfoloogia ja süntaksi teooriad, aga kindlasti ka hästi vajalik õpetab nägema teooria maailma seda, missuguste üldistusteni on jõutud. Ja tüpoloogia keelemuutuste teooriate kontaktlingvistika käsitleb siis keelte vahelisi sarnasusi, erinevusi ja seda, kuidas keeled on muutunud, kuidas keeled kontakti tulemusel või tagajärjel muutuvad. Ja samas ajal keeletoimetamise blokis on siis aine nagu kirjastamise alused ja kirjandusliku teksti toimetamine. Et see koosneb kahest poolest, nii nagu nimetus juba ütleb, et räägitakse kirjastamisest ja kirjandusliku teksti toimetamine on siis tavaliselt juba teise õppeju lugeda. Kirjastamise loengute puhul on juttu tervest protsessist kuni selleni, et üliõpilased käivad ka trükikojas. Siis eri tekstiliikide toimetamine terminoloogia on siis selle esimese üldaine toimetamise jätkukursus, kus toimetatakse ajakirjandusteksti, aimeteksti, teadusteksti, vahel veel mingid teissuguseid väiksemaid žanreid. Ja räägitakse siis terminoloogiast, terminite ühtlustamisest, terminiloomest ja kirjaliku tõlke alused koos tõlkijatega. Kuna meie keele toimetajad Eesti situatsioonis peavad paraku toimetama 80% ulatusest tõlketekste, just nimelt tõlketekste, siis seetõttu on meil need tõlkeained küllalt palju õppekavas. Nii et seetõttu see kirjaliku tõlke aluste aine on ka vajalik. Et me ei saa lubada endale keele toimetajad, kes ühtegi võõrkeelt ei oska. Ja nüüd keelede toimetamise ja keele teaduse magistriõppe. Seda arvudes, siin on mõned üksikud arvud viimase 4 aasta kohta, selle kohta, kui suur see konkurs meil on olnud, 2,5 ja natukene üle 2 viimastel 2 aastal. Ta oli natukene mõni aasta varem natuke suurem, aga see 2,5 inimest kohale annab meile võimaluse valida just need, kes tunduvad olema motiveeritumad ja mis ka paratamatu me valime parema õige kirja oskaja, kui meil on kaks võrdsed kandidaati. Lihtsalt sellepärast, et lihttasandi ortograafiaga me enam magistriõppes ei tegele. Tõi
variant on siis meil olnud 19. kuni 16. Me kindlasti ei võta sel aastal rohkem kui 16 üliõpilast. Ja lõpetajate arv on olnud siin üsna erinev. Ja see 19 lõpetanud tuleb sellest, et nagu te näete, eelmistel aastatel on jäänud mõni lõpetamata ja siis ta, kes ei jõua oma lõputööd valmis, on siis natukene hiljem nii-öelda järele tilkunud. Aga eelmine aasta oli meil tõeliselt saagikas lõpetamiste aasta, nii et meil oli väga palju väga põnevaid lõputöid ja hästi tugevaid lõpetajaid kohe terve hulk. Ja kus need lõpetajad siis meil töötavad? Et ega meil ei ole absoluutselt selget ülevaadet, aga nii palju me teame, et mõned on jätkanud lingvistika doktorantuuris, siis terve hulk töötab riigiasutustes, ministeeriumites, näiteks riigikogus samamoodi keeletoimetajatena. Ajakirjanduses töötab ka päris hulk ja väga eri tüüpi asutustes keeletoimetajatena. Nii et olen rääkinud meie maja lõpetanuga, kes töötab näiteks PERH-is. Põhimõtteliselt on ta haiglas keeletoimetaja, aga ka haiglas on tekste, mis tuleb vaadata keeleliselt üle. Ja tema on väga rahul oma tööga. Terve hulk on jäänud tööle vabakutselisteks keeletoimetajateks. See annab võimaluse planeerida paremini oma tööaega, eks seal on omad miinused jälle, aga noh, ta võimaldab seda tööd teha ka mõne teise töö kõrval ja sellised vabakutselisi keeletoimetajad on, ütleme, lõpetanutest ikka julgelt pool. Ja muidugi kõik võimalikud muud ametikohad, et mitte kõik ei ole läinud keeletoimetajateks ja samas need, kes on lõpetanud keeleteaduse eriala, huvitaval kombel neist on tulnud mitu tegevtoimetajat. Nii et keeleteaduse eriala võimaldab ka samamoodi väga laia profiili. Nii et sealt on läinud inimesi integratsioonisihtasutusse tööle tegelema kohanejate koolitamistega, keelekoolitustega ja kõik võimalik see muudesse kohtadesse kuni Eesti Keele Instituudini keeleuurija töökohale välja. Nii. Aga nüüd ma hea meelega ootaksin, et te küsite. Et ma ei oska teile rohkem midagi rääkida. Mul on siin tulnud kirjalik küsimus selle kohta, et millal tuleb suunale spetsialiseerumine valida või kinnitada. See tuleb jah, vastuvõtus kohe kinnitada. Et sisse astumisel juba tuleb öelda, kumma suuna valita. Ja see sisse astumine on meil niimoodi, et meil ei võeta võrdselt selles mõttes, et 8 ja 8. See sõltub sisse astujatest, kui on juhtub nii, et keeleteaduse suunale on sisse astujaid vähem, siis tavaliselt on toimunud see nii, et need vabanud kohad lähevad siis automaatselt keeletoimetajatele, kui siin on kandidaate rohkem. Ja tavaliselt on niipidi olnud, et keeleteadusesse on kandidaate vahel, ütleme enamasti on keeleteaduse suunale kandidaate pisut vähem. Ja see ei tähenda siis seda, et me võtaksime vastu kõik, kes keeleteaduse suunale kandideerivad, et me teeme ikkagi sealt valiku. Et võibolla tõesti on mõnevõrra lihtsam saada sisse keeleteaduse suunale, aga samas jälle meil on lävend, nii et kui need, kes jäävad lävendi alla, jäävad nii või teisiti lävendi alla, nii et natukene oleme saanud keeletoimetajatele kohti juurde sealt keeleteaduse poolelt. Et on küsitud, mis on suurim opsakas, mille sisseastuja saab sisseastumisperioodil või isegi suund eri valides teha. Raske öelda, sest et kui mina seda ütlen, siis mina ütlen seda õppejõu seisukoha pealt, et kui ma mõtlen üliõpilastele ja senisele kogemusele, siis ütleme seda pidi
apsakas. Ütleme, on juhtunud nii, et inimene astub meile sisse keeletoimetaja erialale ja hakkab õppima ja siis selgub, et ta on tegelikult väga hea uurija. Et siis see ei ole nüüd hull lapsakas, selles mõttes, et ta saab ju võtta vaba ainetena ka neid teisi ained, mis on keele teaduse poole peal. Lihtsalt vahel on sellest kahju olnud, et sa näed, et inimene teeb väga hea uuriva magistritöö, sellise, mille puhul sa tahaksid inimesele soovitada seda, et tule doktorantuuri, et nad näha, et on uurija tüüp. Aga et miks ta selle rakendusliku toimetuse suuna valis, noh, et siis on võib-olla pisut kahju sellest, et kui ta tegelikult seal tööle ei hakka keele toimetajana, et siis tal on see natukene nagu maha visatud, natukene maha visatud aeg. Aga no samas, mine sa tea, võib-olla mingil hetkel on neid oskusi ka vaja. Et sisseastumisperioodil, ütleme, sisseastumiseksamite puhul, et see suurim apsakas võib olla see, et kui inimene tahab näiteks keele teaduse suunale kandideerida ja siis talt küsitakse, et mis on keele teaduses sellist, mis teid huvitab. Ja siis selgub, et tegelikult ei ole mitte midagi. Et inimene ei oska tuua ühtegi valdkonda, mis seda keele teaduses huvitaks, siis on kurv või siis on raske. Noh, tavaliselt me siis ei saa inimest ka vastu võtta, et kui ta ei ole oma seniste õpingute jooksul kordagi tundnud, et keeles või keele teaduses oleks midagi huvitavat. Siis magistritöö kirjutamine. Siin on küsimus selle kohta, et millal tuleb magistritöö juhend kinnita. Magistritöö hakkab meil teise aasta alguses tõesti ja juhendaja kinnitamine on tavaliselt olnud teise aasta oktoobri alguses. Nii et septembris me tegeleme sellise aktiivse üliõpilaste paigutamisega, et nüüd kevadel enne päris suvepuhkusele minekut juunis teen mina herjala juhina veel ühe infotunni enda esimese aasta üliõpilastele ja panen neile südamele seda, et nad hakkaksid mõtlema tasapisi magistritöö teema peale, et seega nii teema kui juhendaja peale, et mis teema võiks olla, kes, kui see teema on olemas, kes võiks juhendada. Proovin neid selles aidata, nii et septembris siis neil oleksid juba mõned mõtted. Ja septembris siis tuleb tavaliselt ka õppejõududelt sellised teemapakkumised, mis te nimekirjad, et kus on kirjas täpsed teemad, mõnikord ka sellised üldisemad teemad, siis võimalik kasutada materjale ja juhendaja ja üliõpilased saavad nende hulgast ka veel valida, kui endal ideid ei ole. Aga ametlikult kinnitame teema oktoobri alguses päris, nii et oktoobri lõpus on juba üliõpilastel selline magistritöö kondikava korras. Siis suunda on õpingute jooksul võimalik vahetada näiteks esimese semestri jooksul. Siiamaani ei ole meil tegelikult seda tehtud. Ma kahtlustan, et see tehniliselt on võimalik, aga ma ei tea, et oleks kellelgi olnud vajadust. Ma ei oska sellele praegu päris täpselt vastata, et seda peaks õppeassistendi käest küsima, et kuidas see täpselt käib. Et võimalik, kui vabaneb näiteks keeletoimetaja suunal koht ja need ained, mis on keeletoimetaja kavas olemas ja keegi keele teaduse poole pealt tahab liituda, siis saab. Ja. Aga võib-olla on lihtsam pigem see variant, et neid ained, mida tahate kuulata, saab siis lihtsalt vaba aine juurde võtta. Ütleme, need ained ei ole, need erinevaid ained ei ole ju kuigi palju. 3-4 ainult. No mõne võrra rakenduslikud tööd on ka erinevad. Ja. Nii, küsige veel. Küsitud, et mis põhjustel, kas on teada, mis põhjustel õpinguid on pooleli jäetud? Kõige sagedasem põhjus
mida on õppeassistentidele öeldud, sest õppeassistent alati küsib, kui inimene pooleli jätab. Kõige sagedasem põhjus on see, et ei saada hakkama ajaplaneerimisega. Et kui selgub, et septembris näiteks, et huvi oli küll tohutu suur, aga kui see esimene tunni plaan tuleb ja on selge, et need ained on, ütleme, neljapäeviti reedeti ja siis tuleb veel vabal ajal teha terve hulga kodutöid ja seda kuidagi näiteks töö ja pere kõrval ei mahuta või tööandja näiteks ei saa võimaldada loengutes käia reedel, siis inimene on pidanud loobuma vahel. Et see on ta kõige tavalisem, aga kui üldiselt see esimene kuu vastu peetakse, siis üldjuhul ka lõpetatakse. Teine selline hetk on olnud küll inimestel siis, kui neil on lõputöö kaitsmata, ained kõik tehtud, aga lõputööd kaitsmiseni ei ole veel jõutud. Ja siis vahel on selliseid üliõpilasi, kellel kaob kuidagi motivatsioon, et ma olen nagu ainetest kõik teadmised kätte saanud ja kas mul seda diplomit ilmtingimata vaja on, et seda viimast pingutust lõputööna teha. Nii et seal ka vahel keegi kaob ära. Aga tavaliselt on see esimene kuu aega on selline, kus tõesti on neid, kes saavad aru, et nende ajaplaan lihtsalt ei sobi. Siis siin on küsimus tulnud, et kirjaliku tõlke ja keeleteaduse toimetamise ained on paljuski kattuvad. Jah, on küll. Et kas on keeleteaduse toimetamise eriala baasilt võimalik hakata tõlkijaks ja vastupidi? Neid näiteid on, aga see ei ole ikkagi enamasti päris lihtne. Et ütleme, keeleteaduse eriala omad ikkagi ei, või keeletoimetamise eriala omad ei saa kõiki tõlkeaineid ja neil jääb sellest kompetentsist tihti peale väheks. Ja vastupidi ka, sest et tõlkijad ei tee stuudiumi jooksul mitte ühtegi pikka toimetamistööd terviktekstina. Nii et see võib olla võimalik, aga ma ei tea praegu küll, et oleks rakendatud väga. Et pigem ikkagi seda pidi, et toimetamise ained tõlkijatele annavad oskuse ise enda teksti teha paremaks ja näha seal seda, mida nende tekstide potentsiaalsed toimetajad näevad. Ja samamoodi toimetajatele see tõlkija pool näitab seda, et kui palju on vaja tegelikult toimetajal seda keelt, millest tekst on tõlgitud tunda, et saada aru, mis seal valesti on. Siis küsitakse õppekorralduse kohta. Et kas loengud on igal nädalal või on tsükliõppe? Ja kui paindlik see on töötavale inimesele, kas distantsõppe on praegu hästi toiminud? Õppekorraldusest nii palju, et jah, loengud on igal nädala vahetusel. See tähendab siis seda, et 7 nädalat alates septembrist loengud hakkavad tavaliselt 4 päeva poolest päevast, reed õhtuni vahel ka laupäeval. Me oleme proovinud need nädalavahetusi siiski mitte väga loenguid täis panna lihtsalt sellepärast, et inimesed ei jaksa lõpmatuseni. Aga mõned ained siiski lähevad ka mõnikord nädalavahetustesse. Siis on vahenädalal 1 nädal puhkust nii öelda ja siis veel 7 nädalat. Ja viimasel semestril siis loenguid ei ole, sest et siis on terve semester magistritöö jaoks. Ja kuidas ta toiminud on? No tegelikult ma ei saa öelda, et ta 100% kõigile sobib, aga paraku meil ei ole ka muud varianti sellepärast, et need, kes saaksid korra 6,5 nädalat teemal olla, neid on vähem. Neid, kes saaksid iga päev loengus käia, neid on hoopis vähem. Ja siis sellise nädalalõppu õppimise rütm paistab praegu sobivad siiski kõige paremini. Ja
Ja töötavad inimesed, noh, paraku meil on kõik töötavad inimesed. Meil magistriõppes päris selliseid, kes üldse õppimise kõrvalt tööd ei tee, minu teada ei ole kaua olnud. Et kõik õpivad ja töötavad korraga. No mõned töötavad siis lihtsalt võib-olla osalise koormusega ja nii edasi. Et üldiselt on see jah toiminud hästi. Siis distantsõppe praegu toimib üle ootuste hästi. Me küsisime tagasisidet mõni nädal tagasi üliõpilastelt, et kuidas on praegu läinud need viimased 2 kuud. Ja me olime üllatunud, kui positiivse tagasiside me saime. Ja kõik ained on toiminud. Ja mõni üliõpilane leiab, et tegelikult temale sobikski üldse distantsõppe palju paremini. No üks üliõpilane, kes elab kuskil Viljandi taga, kes peab sealt sõitma igakord, ütles, et me võiksime ikkagi mõelda lausa sellele, et sellist distantsvormis õpet oleks rohkem, et ei peaks iga nädalavahetus ülikooli sõitma Tallinna kohale. Nii et hämmastavalt hästi on toimunud. Ma küll ei tea, mis oleks siis olnud, kui see eriolukord oleks olnud sügisel, siis on mõnevõrra rohkem aineid. Aga noh, eks me, kui nüüd juhtub, siis me oleme paremini valmistunud ja peame oma kursuse teistmoodi mõtestama ja küll ta läheb. Nii et siia maani ja tagasisid on olnud hämmastavalt positiivne. Aga küsige veel. Nii, on tulnud üks küsimus, et mis on mõni säravam aspekt, mille te ise eriala kohta välja tooksite? Et mis on see, millega eriala lööb? Ja arust on see, et meil on tegemist erialaga, millel on praktiline väärtus. Just see keeletoimetamise pool on see, mis annab inimestele keele toimetamise kutseeksamiks ettevalmistuse. Ja kuna ülikoolil on tihe koostöö Eesti keele toimetajate liiduga, siis ja keele toimetajate liit on kutseandja ja siis meil on see koostöö ka niimoodi, et me valmistame ette meie üliõpilased nii, et nad oleksid pärast lõpetamist võimelised tegema Eesti keele toimetajate liidus kutseeksami ja saama kutseliseks keele toimetajaks. Praegu on Eestis ainult 5 kutselist keele toimetajat. Võimalik, et neid on augusti lõpus, kui tuleb järgmine kutseeksam, võimalik, et neid on siis rohkem. Aga see praktiline väärtus on minu arust üks selline väga tore asi ja kui ma mõtlen sellele koostööle Eesti keeletoimetajate liiduga veel, et siis meie üliõpilased käivad keeletoimetajate liidu üritustel, astuvad noorliikmeks, saavad seminaridest osa, korraldavad juba liidu sees kõik võimalike üritusi, nii et see on see, kus on näha seda, et see eriala elab. Ja teine asi, et kui mõelda nüüd sellist positiivse elamuse peale, siis kui ma vaatasin see kevad e-etteütluse tulemusi, siis esiteks e-etteütluse võitja oli meie eriala vilistlane, parast 2 aastat tagasi lõpetanud. Kolmandal, neljandal kohal kuskil seal esikümnes oli 5 meie eriala inimest. Nii et minu arust on see päris hea, et kui mõelda, et see on terve Eesti kohta see
ehk elektrooniline etteütlus. Ja siis need meie lõpetanud on seal tipus, siis on ju võimalik ainult rõõmustada. Nii, on tulnud küsimus kutselise keele toimetaja kohta, et on kõige Maria, kes küsib, et on hämmingus, et kutselise keele toimetajad on nii vähe. Kas kutset tuleb pidevalt uuendada ja seda ei tehta praktikas? Tegelikult see põhjus on selles, et see on lihtsalt nii uus asi. Keele toimetaja kutsestandard töötati välja 4 aastat tagasi alles. Ja kuni selle ajani ei olnud täpselt selge, mida keele toimetaja peab oskama ja millised peavad tema teadmised olema. Nüüd, kui saadi see kutse eksam nii-öelda kätte või valmis ja töötati välja kutse eksami kord, siis tegelikult oli alles eelmisel aastal esimene ametlik kutse eksam. Siinä tuli 8 inimest ja 5 sooritas siis eksami positiivselt. Nii et sellepärast ongi alles nii vähe. Ja teine asja on see, et miks üldse peaks keele toimetajal olema kutse. Et see kutse eksam sai välja töötatud sellepärast, et teadvustada, kui tähtis on keele toimetaja roll. Ja näiteks ka kutse kojas selgitada teiste kutsealade esindajatele, et mida üks keele toimetaja teeb, ei olnudki päris kerge. Ja kuni selle hetken, et kui sai öeldud, et näiteks kui teil on seaduse tekst, siis me keegi ju ei tahaks, et seaduse teksti toimetaks selline inimene, kes teeb selle lihtsalt suvaliselt ümber, kelle ei ole mingit haridustega mingit oskusi. Et me tahame, et me saaksime usaldada tähtsa teksti õppinud inimese kätte. Ja võt siis saadi aru, et tõepoolest jah, et ei ole päris ükskõik, kes teksti nii-öelda korrigeerib. Ja kuna see kutseeksamisüsteem on uus, siis sellepärast on need inimesi vähe. Plaanis on, tähendab riigiasutustega on räägitud ja riigiasutuste poolt on selline sisend olemas, et tulevikus näiteks ministeeriumid ei võtagi tööle ilma kutseta keele toimetajat. Ja ilmselt see nii hakkab olema. Aga läheb veel aega natukene. Nii et kutseeksamid on plaanitud kord aastas toimuma. Kutset tuleb uuendada iga 10 aasta tagant. Nii et küll pikk aeg on see vahe ja see on oluline sellepärast, et keeletoimetaja on üks selline elukutse, mille puhul inimene läheb paremaks aastatega. Pole midagi teha, mida rohkem sa enda sisse neid teadmisi kogud, seda paremaks toimetajaks ühel hetkel saad. Et kui sa ikka toimetad ja toimetad ja toimetad, siis iga teosega, iga tekstiga sa kasvad. Ja see pärast see 10 aastat on kutseeksami selline intervall. Aga 10 aasta pärast ei pea inimene tegema enam uuesti kutseeksamit, vaid kutse saab taas tõendada oma tehtud tööde põhjal. Et esitatakse toimetatud tekstid ja siis on see kutse kinnitatud. Nii, siis on tulnud üks küsimus. Kas õpingute raames on võimalik võtta valikained teiselt erialaselt, näiteks eelkõige teised humanitaar erialad? Jah, on, aga kuna see õppekava on meil suhteliselt praktilise väärtusega, siis ega väga palju seda ruumi ei ole. Et no 6 punkti on võimalik võtta täiesti vaba valikuga aineid. Ja see 6 punkti mina soovitangi kulutada just nimelt humanitaarteaduste instituudi ainetele, seepärast, et mis on keele toimetaja jaoks hästi kasulik on minu arust. See, et keele toimetaja oskaks mingisugust võõrkeelt võimalikult hästi. Ja ma olen tõesti soovitanud keele toimetajatele, et kulutage kõik oma vabaained mingi keeleoskuse süvendamisele. Et kui teil on mingil määral näiteks saksa keelt, et siis võtke saksa keelt juurde, saate kõvema põhja alla. Ja mida me varem soovitasime keele toimetajatel ka võtta juurde, oli projekti juhtimise ained. Aga sellest aastast, seda slaidil veel ei olnud, aga tuleb kindlasti
üks uus aine toimetajatele, mis on ka tõlkijatega kahas, see on masintõlge ja projekti juhtimine koos ühes aines. Nii et siis see projekti juhtimise pool saab kaetud. Siis on tulnud küsimus selle kohta, et kas ma oskan öelda, kas või umbes kui palju on eriala lõpetajatest jätkanud doktorantuuris ja seda eelkõige Tallinna Ülikoolis. Mul ei ole seda statistikat tehtud, aga praegustest doktorantidest, lingvistika eriala doktorantidest on kaks. Üks üliõpilane, kes praegu lõpetab esimest aastat doktorantuuris, on lõpetanud keeletoimetamise eriala ja teine, kes on vist teise aasta lõpus. Nii et kui nii võtta, siis lingvistika doktorantide hulgas küll palju, et kui võtta, et meil võib olla 10 inimest üldse praegu lingvistika doktori kaval on, siis vähemalt kaks tuleb mul kohe praegu meelde. Aga neid on veel olnud, nii et küll. Siis on küsimus selle kohta, kas ma oskan öelda, kui suur osa on sisse saajatest teistelt erialadelt. Ütleme 2/3 julgelt. Et meil on see seltskond olnud tavaliselt niimoodi, et 2/3 teistelt erialadelt, 1/3 siis meie kas Eesti filoloogia erialalt või siis vana kava oli referenttoimetaja oli eraldi bakakava. Nii et sealt siis. Nii et julgelt 2/3. Et kahetsusväärselt vähe on neid, kes tulevad kohe pärast bakalaureust magistrisse. Meile meeldiks, et neid oleks rohkem. Ja kui nüüd mõni inimene, kes on lõpetanud Eesti filoloogia, ütleme, referenttoimetaja eriala, kahtleb, et kas tasub tulla uuesti väga sarnast asja õppima, siis tegelikult kattub bakalaureusega ainult ühe aine üks osa. See on siis toimetamise aine, keeletoimetamise osa ja me ei sunni kedagi seda ainet uuesti kuulema, siis tavaliselt on olnud see just selline diferentseerimise koht, et need, kes on näiteks minu käe ajal keeletoimetamise läbinud bakalaureuses värskelt, need lähevad siis toimetamise aines nii-öelda eraldi gruppi ja teevad pikemaid tekste ja teissuguseid tekste ja töötavad eraldi. Küsitakse, et kas vabaainetena võetakse ka arvesse varasemaid õpinguid, ütleme võtta. Et vabaaineid on meil ainult üks, see on 6-punktine vabaaine ja enamasti neid varasemaid õpinguid võetakse arvesse selles mõttes, et sama tasandi ained. Et kui te olete kuskil magistriõppes midagi kuulanud, siis see läheb arvesse, et bakalaureuse ained tavaliselt magistrisse üle ei kanta või taheta kanta. Et te diplomi saate ikkagi magistrikava läbimise eest, nii siis oleks hea, kui te oleksin magistri ained. Küsige veel. Siis on küsimus, et selle kohta, et kas eluprojekti on võimalik bakalaureuse astmest üle kanda. Et üldiselt ei ole me seda üle kandnud, et need punktid tuleb ikkagi teha selles mõttes, et ülikool peab ja pakubki üliõpilasele selle võimaluse osaleda eluprojektides ja magistri astmes võiks siis valida teise projekti ja teha midagi muud. Ja enamasti ja ma arvan küll, et me
vähemalt kogemus siiamaani ütleb, et bakalaureuseastmest magistriastmesse enamasti üle ei kanta aineid. Aga küsige veel, ei ole midagi sellist, mida ma ei taibanud rääkida. Oleksin püüdnud. Ei võinud. Küsige julgesti. Nii on küsitud seda, kuidas käib juhendaja valimine. Juhendaja valimine käib teema järgi. Et tavaliselt see algab sellest, et üliõpilasel on mingi huvi. Ütleme, et on tegemist üliõpilasega, kellel on mingi kindel mõte. Ja kui ta on kindel huvi, kindel mõte, et võt, oletame, et mind huvitavad tehisnimed. Et no näiteks mind huvitavad väga viimaste aastate jooksul ja poistlastele pandud eesnimed Eestis. Siis paratamatult meil on ülikoolis üks eesnime uurija, tegelikult on Eestis üks eesnime uurija, Annika Husser, siis mina kui õppekava juht suunan Annika Hussari juurde. Et enamasti käib see selliste kindlate teemade puhul see valimine niimoodi, et üliõpilane on mingi ideega, ta räägib sellest siis õppekava juhile ehk minule ja mina siis pakun välja, et võt, kui sul on selline teema, siis sulle sobiksid juhendajaks need inimesed. Et kui sa valid sellise vaatenurga, siis sobib see inimene, et tema on uurinud seda ja teist ja vastavalt sellele siis suunan. Aga teine võimalus, nagu ma mainisin enne, et meil on selline virtuaalne kaustik, kus on juba valmis teemad ja igal aastal käiakse siis sinna välja ka need teemad, mis mille puhul õppejõud ise tunnevad, et neid tuleb uurida. Nad on mingil, kuidagi mingis kontekstis leidnud, et vaat üks uurimisvaldkond on katmata ja või siis on need seotud kuidagi õppejõu mingi projektiga. Ja need teemad siis käiakse välja sinna virtuaalsesse kaustikusse, kus kirjutatakse lahti, et mida see teema eeldab, mis tüüpi kirjandust tuleb lugeda, mis tüüpi materjaliga töötada. Ja siis seal üliõpilane valib teema järgi, et noh, juhendaja on seal juba kirjas. Nii et enamasti siis see teema dikteerib juhendamise, sest et selge on see, et kõik juhendajad ei sobi kõiki teemasid. Juhendamast ei ole mõtet lihtsalt ühesnaga võtta sellist teemat, mille kohta või mille juhendajaks ei ole meil head spetsialisti. Nii et mina tavaliselt õppekava juhina enamasti pean neid teemasid niimoodi tasapisid suunama ja proovima kuidagi seada sellistesse rööbastesse, et need meie õppejõududele juhendada sobiksid. Et muidugi, kui teema on selline natuke üldisem, siis see juhendaja valik on pisut laiem ja juhendajad ei ole meil ka alati ainult enda eriala omad selles mõttes, et ei ole ainult eesti keele ja kultuuri suuna õppejõud, vaid kogu humanitaarteaduste instituudi õppejõud võivad olla juhendajaks ja on edukalt, sest näiteks selle aastal tuleb kaitsmisele üks Jaapani luuletöö ja juhendaja on Aasia suuna õppejõud. Nii et enamasti on need keeletoimetajate tööd meil väga põnevad, ma ootan juba huviga, mille on järgmine kaitsmine tuleb, et eelmisel aastal näiteks oli selliseid töid, kus vaadati seda, kuidas inimesed, kuidas inimesed räägivad minevikust.
Et ühesnaga lindistatud oli inimeste meenutusi ühest asutusest, kus nad töötasid ja vaadatud grammatiliselt, mis verbivorme kasutatakse. Ja siis selgus, et näiteks üllatus kõige sagedasem inimeste kasutatud verbivorm oli olevik. Ja räägiti sellises meenutusolevikus, et noh, tead, tuleb siis see mees sinna sisse ja ütleb seda ja teist, et noh, tegelikult mõeldi ju minevikku. Siis eelmisel aastal oli üks töö õpiku teie õppekomplektide ülesehitusest, otse pidi juba haridusteaduslik töö kindlasti. Siis oli üks eksperimentaal lingvistika töö, kus vaadati katselise meetodiga seda, kuidas välja mõeldud grammatikareeglid lapsed omandavad. Ja näiteks selline, et elus isikuga tuleb tegusõna lõppu ka, näiteks ema kook või ema keedak ja eluta isikuga asja esemega tuleb sinna lõppu M, et näiteks arvuti töötam. Ja siis tehti katse, kontrolliti 10 katsesessiooni jooksul, kuidas siis omandatakse, kas reegel sai selgeks või mitte. Ja selgus, et ei pruugi reegel selgeks saada. Ja 8 lapsest, või tähendab 10 lapsest 8 omandas, 2 ei omandanud. Mis sest, et iga sessiooni alguses neile korrati üle reegel, aga üks lihtsalt võttis pähe, et M on alati õige ja vastas nii ja teine lihtsalt pani huupi vastuseid kuni lõpuni 10 sessiooni järjest. Nii et ütlemata põnevad tulemused. Üks magistritöö oli näiteks draamateksti toimetamisest. Tekst oli Kes kardab Virginia Woolfi. Eri aastatel eri dramaturgide toimetatud teksti vaadeldi. Leiti erinevusi, kes mida, kuidas toimetas, kes keelepruugi kangemaks ja kes vastupidi tõmbas lahjemaks ja nii edasi. Nii et ütlemata põnevad teemad. Nii on tulnud vahepeal veel mõned küsimused. Et milline on seni olnud kursust eriala õppekava sisene kultuur, et kas tudengid õppejõudude läbikäimine on tihe või pigem on kursused killustunud ja kõik teevad nii-öelda oma asja? See on nii ja no, see mingil imelikul põhjusel sõltub väga tugevalt konkreetsest inimeste kooslusest. Ma ei tea, millest see tuleb. See tuleb võib-olla sellest, et võib-olla tekib gruppis mingi nii-öelda juht oinas keegi, kes kuidagi moodi proovib või kuidagi moodi suudab gruppi vaimsust kujundada, aga need gruppe on olnud ja väga erinevaid ja alati on paremate tulemustega need gruppid, kus aetakse ühist asja. Ja õppejõududega läbi käimine, ma ei oskagi öelda, kui tihe see on. Et loomulikult käiakse läbi juhendajaga, suheldakse selles mõttes, et väga, väga tihe koostöö on magistri juhendamise ajal. Aga ei oskagi öelda, kas ütleme õppede väliselt kuidagi moodi läbi käiakse, ma ei, seda ei tea. Igal juhul. Kursused võivad olla nii killustunud kui ka täiesti tervik meeskonnad ja selline meeskonnaga töötamine on alati parem. Selles mõttes, et kui seal meeskonnas nii-öelda keegi ajutiselt ära kukub, siis see meeskond suudab sellele ajutisele ära kukkujale näiteks toimetada kõik õppematerjalid ja rääkida talle edasi, mis mingis loengus räägiti ja miks on vaja seda teha selleks kuupäevaks ja nii edasi. Et praegune esimese kursuse grupp on küll väga hea, nii et seal tundub, et seal on selline tore meeskond ja kuidagi kohe alguses tekis selline tunne, et üksteist hoiad. Siis on tulnud küsimus selle kohta, et millised on eelnevate aastate vastuvõttu eksamitel olnud motivatsioonikirja teemad, mis meil on olnud. Lubage, ma meenutan hetke. Me oleme küsinud üsna erinevalt. On küsitud ka seda isiklikku motivatsiooni, et miks sa arvad, et just nimelt sinust peaks saama keeletoimetaja. Et
Siis me oleme küsinud, et laiemalt, et kuidas inimesed mõtestavad üldse keeletoimetaja rolli, kes nende arvates on keeletoimetaja, et mida ta peab oskama, mille kohta ta peab või võib arvamust avaldada, mis temast sõltub. Siis on küsitud hoopis keelega seotult, et mida te arvate, mis on eesti keeles praegu sellist, mis vajaks keeletoimetaja kätt või no sekkumist nii öelda. Ja selliste motivatsioonikirjadega me ühelt poolt näeme väga, väga hästi seda, kui lai on inimese või vastupidi ka kitsas paraku on inimese silmaring, et me näeme, mida ta teeb või mida ta oskab üldse näha enda ümber, et kui inimene oskab näha ainult seda, et ma ei tea, keelereeglid on lõdvaks astud ja keelekasutus on lohakas, siis paraku tal ei ole väga võimalusi õppima asuda, sest et see on natuke kitsas vaade, et esiteks keelereeglid ei ole eriti lõdvaks astud, et need on enamasti väga sarnased sellega, mis oli 20 aastat tagasi, et lõdvaks laskmisi on ikka väga vähe olnud ja teiseks see, et sellest nendingust, sellisest kivestumisest, et kõik on nii halvasti, et sellest ei võida ju tegelikult mitte keegi, et me ei taha sellised inimesi, kes nendivad, et kõik on väga halvasti. Pigem tahame sellised inimesi, kes oskavad näha, mida saaks paremini teistmoodi huvitavamalt ja kes oskaksid näha näiteks ka õigekirjast kaugemale, et keel ei ole sama, mis õigekiri. Ja see on see asi, mis meid vahel kurvaks teeb, et kui inimene kirjutab sellest, et keel muutub ja tegelikult räägib sellest, et õigekirja reeglid on muutunud. Et see nägemine, eri tasandite nägemine, õigekirjast kaugemale nägemine, et keeletoimetaja peab nägema õigekirjast kaugemale, et ta peab nägema seda, mis on stiil, mis on sõnavara, mis on lause. Et seda hindame hästi. Mida me oleme nende motivatsioonikirjadega veel teinud? Me oleme keeranud neid kraadivõrra kangemaks. Selles mõttes, et kui nad meil liiga ei erista, nõusnaga kõik kirjutavad ühte viisi tublisti need kirjad, siis me oleme mõnel aastal proovinud seda, et me vaatame, kas inimesed teavad, ütleme, gümnaasiumi tasemel eesti keele ehitust. Et kui motivatsioonikirja on valmis, siis tuleb näiteks alla tõmmata kõik umbisikud tegumoe vormid. Või hoopis näiteks kaudse kõnevisi vormid. Või tuleb istutada sellesse motivatsioonikirja üte näiteks. Nii et see on siis teinud selle kirja kraadi võrra kangemaks, mis tähendab seda, et see kangem võisnaga nende grammatika vormide üles leidmine ei ole mitte alati lihtne, et kui inimesele öelda, et moodustaks tingiva kõneviisi vorm, siis võib juhtuda, et tal üle pähegi, et mis see siis tingiva kõneviis on. Olgugi, et kõik on seda gümnaasiumis õppinud. Nii et see on selline lisa ülesanne vahel olnud, mitte iga aasta. Aga küsimus on siin ka selle kohta, et kas motivatsioonikiri kirjutatakse sisseastumisel ikka arvutis, mitte käsitsi. Oleme lasknud kirjutada paraku käsitsi. Lihtsalt sellepärast, et seda olukorda on võimalik meil hallata, selles mõttes hallata, et me näeme, kes mida teeb. Arvutis kirjutades meil ei ole paraku seda garantiid, et keegi teine kellegi asemel selle teksti kirjutab. Me peaksime saama siis teha seda sisseastamiseksamit arvutiklassis ja ilma interneti ühenduseta. Aga meil ei ole praegu seda võimalust olnud, see rahvast on meil liiga palju sisseastamisel, et seda saaks teha. Need oleme käsitsi lasknud kirjutada. See motivatsioonikiri ei ole pikk. See on tavaliselt olnud lehekülje pikk, on mitte pikk.
aga hindame rohkem sisukust kui pikkust. Ja ka küsige veel. Et praegu, kui küsimusi ei ole, siis ma mõne sõnaga võib-olla räägiksin mõnest teisest sisseastumise ülesandest. Et meil on olnud alati sisseastumisel ka selliseid ülesandeid, mis puudutavad heakeelsust. Ühesõnaga on antud halvas keeles lause ja inimene peab siis sellest lausest tegema ilusas keeles lause. Ütleme, et halb on siis selline, et selline kantseliitne lause näiteks, et kellegi poolt teostatakse midagi ja see tuleks sõnastada siis inimkeelde. Ja sellised kohmaka sõnajärjega ja keerulisi lauseid tuleb siis niimoodi hakkida või siis tõusaks sõnastada et, või siis tunda ära need kohad, mis ei ole head mingil põhjusel. Siis ja kolmas ülesanne on alati olnud sõnavara peale. Nii et keeletoimetaja silmaringi näitab ka tema sõnavara. Nii et hästi oleme oodanud või teinud sellise harjutuse tavaliselt või ülesande, kus on näiteks vaja leida sünonüüme, antakse neutraalne dominant sõna ja tuleb leida siis nii positiivselt kui negatiivselt markeeritud sünonüüme. Ja no näiteks lipu kohta, et lipp rippub, selle kohta võib üldse, et ta lõtendab või vastupidi positiivselt helje või ma ei tea, heljendab või helgib või lehvib või midagi taalist. Siis vähetuntud sõnum oleme küsinud, ütleme, et kas inimene ikka teab, mis asja on labak ja kes on omaksed ja kuidas need sõnad käenduvad. Ja üsna sageli oleme ehitanud ülesanded selle peale, et mida on küsitud viimaste aastate jooksul keelenõuandest. Et vaadanud lihtsalt Eesti Keele Instituudi kodulehele, keelenõuande lehele, vaadanud keelenõu vakka sagedasemad küsimusi sealt ja siis kasutanud neid. Ja siin on vahepeal küsitud, et kas motivatsioonikirja saab kirjutada alguses ka mustandina ja siis ümber kirjutada, võib-olla selleks aega. Jah, me oleme antud mustandi paperi tõesti ja ongi hea, kui te kirjutate alguses mustandi. Nii et tavaliselt see umbes tund aega, 40 minutit või tund aega, mis on motivatsioonikirjaks ette nähtud, et selle aja jooksul jõuab selle teksti kirjutada mustandina. See mustand ei pea olema, ütleme, selline, et te kirjutate kõik sõnasõnalt välja, et mina soovitan pigem teha nii, et mustandis on jutupunktid või sellised kavapunktid, millest te kirjutate ja siis puhtandiks kirjutate selliselt välja. Ja enamasti on kirjutatud mustandid. Nii, küsige aga veel. Ma ei tea, kas mulle tundub, aga praegu paistab, et keegi ei taha rohkem küsida. Et võib küsida suuliselt ka, panna mikrofoni sisse ja küsida suuliselt. Siis nüüd on küsimus selle kohta, et kas õppekava on ka siis tasuta, kui varasem magistriharidus on olemas. Sellele küsimusele ei oska mina vastata.
kohta. Selles mõttes, et see ei ole reguleeritud meil instituudi tasandil, see ei ole vist reguleeritud ka ülikooli tasandil, see on riiklikul tasandil reguleeritud minu teada niimoodi, et kui inimesel on, ma ei julge öelda, aga see oli mingite aastate arv, et kui mingite aastate jooksul on tal juba samal tasandil üks haridus omandatud, siis ta järgmise eest peaks maksma. Aga ma ei julge selle kohta öelda, et seda te peaksite küsima kuskilt mujalt, ütleme kuskilt vastuvõttu infost näiteks. Nad võimselt oskavad öelda. Aga kui te plaanite tulla õppima, siis üks võimalus, kuidas ennast moodi lainele saada ette valmistada, on see, et võtke ajakiri oma keel, see on ka võrgus olemas, vaadake sealt viimaste aastate numbrid, mõelge, mida te võiksite lugeda, mis võiks olla huvitav. Ja igal aastal mitu artiklit ka teie enda või selle meie eriala lõpetanute sulest. Nii et ajakiri oma keel kirjutavad oma magistritööst igal aastal mõned üliõpilased sellise kokkuvõtva artikli. Siis te näete umbes, mis on need teemad, millega tegeletakse, mida võiks uurida, mida võiks teha. Nii et me rääkisime küll palju keeled toimetamise suunast, aga keeleteaduse suunast mõnevõrra vähem. Et keeleteaduse suunal on viimasel ajal üks populaarsemaid uurimisteemasid mitmekeelsus ja selle mitmekeelsuse uurimise suuna sisse me oleme huvitatud ka võtmast üliõpilasi, et jagada neile sellised teemasid, mis oleksid rakendusliku väärtusega ja millega me saaksime või millesse me saaksime neid projektidena kaasata, et ütleme mitmekeelse, varase mitmekeelsese uurijaitest on Eestis väga-väga puudus praegu ja ootaksime näiteks õppima sellised üliõppelisi, kes tahaksid hakata lindistama Eesti vene kakskeelseid lapsi näiteks ja uurima nende keelt lasta ja lapsi. Et sellised teemad on hästi populaarsed ja hästi vajalikud. Siis küsimus on tulnud vahepeal, et kas õppejõud on mõlemal suunal ühed ja samad või valitseb nende seas spetsialiseerumine, et kes keeleteadusele, kes toimetamisele. Jah, pigem on nad spetsialiseerunud siiski. Et ütleme, professor Anna Vörsi küld keeleteaduse professor on siiski keeleteaduse professorega õpeta ühtki keele toimetamise ainet. Ja mina olen pigem siis keele toimetamise poolel, et ma küll keeleteaduslike ained õpetan ka mingil määral, ütleme doktorantidele seal meetodikursust ja esimese teise keele omandamist, aga see ei ole nüüd selles kavas praegu kohustuslik. Nii et jah, pigem on nad erinevad. Ütleme, noorlektor Helen Hint on keeleteaduse suuna õppejõud ja keele toimetamise suuna peal on meil teine noor õppejõud nagu Helin Kask, kes on tema puhul just hea tuua. Näiteks Helin Kask on meie keele toimetamise eriala lõpetanud, kes on doktorantuuris meil õppejõud ja hakkab kohe-kohe valmis saama oma doktoritööd. Ja mitmekeelsusest on tema töö. Nii et põhimõtteliselt jah, need õpetajad on ikkagi lahus ja toimetamise ainetest on meil isegi kirjanduse õppejõude kaasatud. Ütleme see kirjandus, see aine, mis puudutab kirjastamist, et seda peab meil professor Piret Viires, kes on kirjanduse professor. Ja koos Anne Langega, kes on hoopis tõlke poole õppejõud, nii et kes räägib siis ilukirjandusteksti
toimetamisest. Ja need üldiselt ma võin öelda tõesti, et õppejõud on suhteliselt erinevad. Ja. Et nendes ainetes, mis on neil mõlemal suunal koos, et noh, seal on paratamatult samad, eks ole, et kui nad toimetamist saavad ka keele teaduse omad, siis seal olen mina ja magistriseminaris on siis mõlemad õppejõud olemas. Et kui magistriseminaris on ka selgelt, et keele toimetajatel on võib-olla pisut teissugused teemad, kuigi ei pruugi olla, siis sellepärast on magistriseminari õppejõud on tavaliselt olnud kursusel 3-4, et sellega siis nagu kindlustame sellise paljususe. Nii, praegu on siis selline küsimus veel tulnud, et kuidas praegune tühi eriala erialast erineb, sest endine oli siis Eesti keele ja kultuurinstituudi oma. Et mis on viimasel ajal jooksul muutunud? No võtta selle õppekava puhul kõige suurem muudatus on see, mis toimus 5 aastat tagasi, ütleme. Ma ei olge päris peast öelda, äkki oli 6. Aga kunagi oli kaks õppekava eraldi. Oli lingvistika ja oli keelete ja toimetamine. Kaks eraldi õppekava. See on siis Eesti keele ja kultuuriinstituudi aegadest. Ja need kaks õppekava sai kokku pandud selle mõttega just, et keele teaduse kava oli sellise nimetusega, see sama lingvistika, mis natukene hirmutas inimesi. Et Eestis paraku on see, et kardetakse sellised natukene teoreetilisi aineid ja nii edasi. Et, ja kardeti seda, et mis sellega pärast peale hakata. No, see selgus, et see oli hea otsus ja see kavade kokku panek võimaldas seda, et ta tugevdas mõlemat. Et ega keele toimetajal ei jookse vastu külge maha sugugi see, kui ta saab natukene ka mingisuguseid teoreetilisemaid ained. Kui ta keelesüsteemi hästi tunneb, siis vaat sellist keeletoimetajat me ju tegelikult tahamegi. Me ei taha ainult sellist, kes oskab koma õigesse kahte panna, kuigi selleks, et panna koma õigesse kohta, tuleb tunda sündaksite. Ehk siis peab olema keelestruktuuriga kursis. Nii et minu arust see kokkupanek oli hea variant ja huvitaval kombel pärast seda on meil keele teaduses suunale ka miski pärast rohkem kandidaate. Siis kunagi need tühi õppekava reform muidugi muutis õppekava päris palju, aga ma ei oska öelda, kas ta nüüd midagi nagu, millest üliõpilased ka ilma jätis. Et need aine kompetentsid on neil eri ainete sees küll kõik olemas, et mis meil varem võibolla oli tugevam, oli see, et meil ei rohkem terminoloogiat. Ja meil oli terminoloogia moodul, mis kolmest ainest koosnes. Et nüüd meil on selleks terminoloogiaks ainult 3 ainepunkti, aga reaalses elus toimetajal võib-olla seda terminoloogiat ei olegi väga palju rohkem vaja. Et noh, 3 punkti on küll väike maht, aga ega väga palju rohkem vist kõik toimetajad väga ei puutu kokku terminoloogiaga. Aga no, võib-olla seal oleks mingi arenguruum, et tulevikus võib-olla mõne aine koosseisu istutada teisel kujul seda terminoloogiat. Aga muud ma ei oska öelda, mis viimaste aastate on muutunud, võtta see sama uus aine, see masin tõlki ja projekti juhtimise aine. See, mis on tegelikult tõlkijatega koos, et see, ma loodan kõigest hingest, et see läheb sügisest käiva. Loodame. Et see on muutunud. Aga see on selge ka, et aeg läheb ja masin tõlge on nii tavaline. Ja kui Euroopa parlamendi tõlke osakonna inimestega sai räägitud sügisel siis või talvel, siis nende väitel on nii, et tõlkijaid palgatakse neile tööle järjest vähem. Ja järjest rohkem teevad nemad toimetamist ise,
kuigi nad on tõlkijad, aga nad toimetavad üksteise tekste. Et nad on seda toimetaja kompetentsi süvendunud sellega, et nad lihtsalt kutsuvad väga palju keelekoolitusi, koolitajaid enda juurde ja muud õpivad aga järjest paremini toimetama, sest et seda tööd tuleb teha järjest rohkem. Et tõlke mälud ja masintõlge tegelikult tarbeteksti puhul tõlgib juba väga suure osa tekstist ära, aga toimetaja ehk inimene on ikkagi vajalik. Nii et seda siis on nad harjutanud. Ja veel üks pisikene muudatus, mis meil tegelikult viimastate jooksul on tehtud 2 aastat tagasi vana muudatus. See muudatus sai tehtud praktika poolest. Et meil oli varem niimoodi, et keeletoimetaja üliõpilaste eriala praktika oli 3 punkti majast väljas ja 3 punkti nii-öelda maja sisene praktika. Ehk siis 3 punkti eest tehti üks pikem toimetamistekst, toimetati otsast lõpuni, kirjutati analüüs kõrvale ja 3 punkti eest siis ütleme 76 tundi käidi, 74 tundi siis, käidi kuskil majast väljas praktikal. Aga selgus, et majast välja praktikale on palju parem saada siis, kui praktikant saab jääda kauemaks. Ühesõnaga, ei tahetud praktikanti sellise väikese sutsaka peale, vaid taheti, et ta oleks kohal või siis ütleme, toimetatakse ka individuaalselt, et ta toimetakse ühe päris pika korraliku käsikirja. Et seega see 6-punktine praktika tundus olema sobiv. Siis paigutasime selle 3-punktise toimetamistöö magistriseminari sisse. Nii et selline ümber paigutus oli, et sealt läks mingi teisi ülesandeid vähemaks ja siis pikk toimetamistekst läks sinna ja majavaline praktika jäi 6-punktiseks. See võimaldab siis toimetada ka sellise paarisajale ja küljelise käsikirja kuskil kirjastuses. Siis on küsitud, et kas õppekava pakub pigem kitsa ja praktilise baasi, mille tuleviku perspektiivid on valdavalt kitsas lingvistika valdkonnas või on see baas ikkagi laiem ning sellelt sobib edasi minna mõne teise distsipliini alla, näiteks lingvistiline antropoloogia. Minu arust meie humanitaarharidus ei olegi kunagi liiga kitsas. Ta ei saagi olla, ta paratamatult on selline, mis pakub sellist üldist vaimset arenemisvõimalust ja kas või kui vaadata neid üliõpilasi, kes mida teeb pärast magistriõpet, et siis ma küll ei julge öelda, et nad oleksid kuidagi väga kitsalt lingvistikaga seotud, et nad on edukad väga paljudes muudes valdkondades. Et see, kui sa oskad kirjutada, kui sa teksti valdad, kui sa sõna valdad, siis see tuleb sulle kasuks, mis taas valdkonnas. Ütleme, tuleb mul praegu meelde meie üks lõpetanu, kes töötab sisustusajakirja toimetajana. Või üks keele teaduse suuna lõpetanud, kellel on huvikool, populaarne laste huvikool, keele huvikool. Nii et ma arvan küll, et ta ei ole kitsas ja lingvistiline antropoloogia on lingvistikaga nii seotud. See on ju tegelikult üks interdissiplinaarne haru, mis on otsapidi lingvistika sees, eks ole, või siis antropoloogiline lingvistika täiesti ja seda pidi haru on ju olemas. Et seal selline üleminek on väga loomulik ja väga sujuv kindlasti. Et humanitaarteadused on nii või teisiti suhteliselt laia pagasiga, mitte kitsaga. Et see keeletoimetaja suund on mõnevõrra kitsam kui keeleteaduse suund, aga ka, kuna ma ütlesin, et rakenduslingvistika moodul on mõlemalt suunalt sama, et siis see rakenduslingvistika moodul annab pisut üldisema
üldisema põhja siiski. Need samad tõlkeained annavad sellise tõlkefilosoofilise tausta, tõlketeoreetilise tausta ka, nii et suhteliselt lai siiski. Et meil ei ole selles mõttes kutsekool, et me õpetame ainult praktilisi asju. Nii, aga küsige veel. Aga kui ei tule praegu küsimusi, siis me võime äkki täna lõpetada. Ma ütlen lõpetuseks veel enda meili aadressi, et mulle võib alati kirjutada, kui on küsimusi näiteks sisseastumise kohta, kui on küsimus õppekava ülesehituse kohta, midagi sellist, mis õppekavaga seotud on, siis võib alati mulle saata meili. Ja minu meili aadress on reili.argus@tellu.ee ja küsida võib alati.